dva kolega in pičimo Maribor! Motorka je redi, je tam od zadaj. Jaz se derem ko živa prasica, ure 9:07, upam, da ujamemo ženske elit gor v tem Mariboru in da vreme bo zakon! Bližamo se prizorišču prvega World Cupa letos. Maribor! Priprava. Ob 11. Tako da bomo v akciji na polno. Pivot. Pionirji. Kaj so ga pa grdo naredili, je to? Da zdaj izgleda to staro. Kako ona? Ne, ja. Ali pa K2-9. Pravi komentatorji. Pijemo tle, svetovnim prvakom težiti, pizda imaš grd bajk. Ja, boj, si excited? Ti si excited? Eva, si excited? Excited. Cause we got nothing else to do. Skin and bruise, got started, smoking guns full of trouble. We grew up on the streets, like a day full of trees, drinking beer and forever going Let's raise the flags and hear the national anthem. Ladies and gentlemen, Matt Walker, Danny Harrison, Troy Boston, Danny Hunt, and Louis Green. Super je bilo, noro! Ja, poji! Mekna dva. Odlično. Odlično, pa dobro onda, stari.
Majke mi je.